I'm Nanaimei Rongmei, representing Blue House. The title of my story is Puina Puida. Kaganv akhat khou lungcgaymeipu khat lungc bam khwan e. Kum e tiki kanow tei sansi nangna kai bamlou khou rui thei khwan the. Kumna kapu tei mi kana akhatnamei tei kung nzianna makuat khwan e. Kum e tiki kapu ruina kaikhun kasiamhna nuh makpui zaeng rui kanow akhat kaw dat khwan the. Mi kanow akhat tei tingkum khat lungc khou thu kana tei nzian hakna makuat khwan e. Kum e tiki mi tang ta thu mi ngasatna tei zauczihna kareng thau khwan the. Taanv charynna ni titaanc khwan e. Khatni ranuhmei taanv azuh ni titaanc khwan e. Thingriam khang duizu khang khatni beibaihmei titaanc khwan e. Kumna khatni ngauh khou tat lana khouringh rui tu tat ti khangna ndulou khwan e. Kapui rui nzianmei khe swna napduam ni kasiamhlou khwan e. Kum e tiki mi napduam ta thu pokba le nap khwan e. Kumna mi gaanvpu tei napdauh hak tipui zaeng rui mi puakba napduam ta se tu khwan the. Kumna zaeng khat hei kapu ruina akhuayna kap guang khwan e. How khou tei kapui ruina kana khang akhuayna zanc ti makna tapuang thai suangclou khwan e. Kumna zaeng khat dat hei kapu le kana hei lau ruai ta khang tat khwan e. How khou tei kana ruina akhuayna thingbang khou tow bammei tei how khwan e. Kumna kapa khou kamei rui sa the, Apa, mei khuayna zanc thu khiang tuang de, ai tu zi e, twna salou khwan e. Kumna kapu tei lwmsi thau khwan the, kanow alaumei tei kum taancloupui zat khwan the na lwmsi thau khwan the. Kumna kapu ruina nzianmei swna kana ta sa khwan the, Pu, mei khuayna zanc thu tugay tuang de, nkhiang mak ge, twna salou khwan e. Kumna hapta khat tang tei kapu ruina akhuayna zanc kap guang dat khwan the. How khou tei kapui rui thay tipui zaeng rui kana khang akhuayna neng ti mak ge tei nuh pulak khe na akhuayna neng akhat ti khwang e. Kumna kum lungc kang kanak bampui ganv khou mi gaanvpu tei gaanv pha pat khwang the, mareymei ni nai khwang the. Kumna kamei rui nzianmeipui, Zinlianglu sameipui hei zaeng khat thu kakhou than the. Zaeng khat hei aniu guay ni napduam tu khiak kho twna salou khwan e. Kum e tiki mi pu tei thu nuh mak khwan e, kapui rui taanc bammei guay tei tithay zihna tu zi e na salou khwan e. Kumna kapamei Zinlianglu khatni kapamei gay thu kha ganv zan ganv zangau khatni tu gay zanggaymei langgang gayna tu bam khwan e. Kum e tiki kamei meic zakpui zaeng rui thingbang thu kuna takuang sau rui gitna tu bam khwan e. Kumna kum lungc kang kanak the, kumna mi pu tei nungai mak langna kapamei nunc khou sa the, Apui rui taanc bammei guay hei ai meic zak the, ai lung dat nimei khe mi kandih khou mi guay tei muhlou duna ai rengdai kumna sam tat ni the, twna salou khwan e. Kumna kamei hei kapamei nunc guay khou phey nei khwan e. Kumna tiiloupui ganv khou mi tei run lana kamei nzianmei Zinlianglu khou than khwang the, Ai rengdai lui pat tha, twna than khwang e. Kum e tiki Zinlianglu rui thu, Lui mak ge, maansei le kaina lungcchamc dat ri kho, twna salou khwan e. Kum e tiki kapamei nunc rui thu, Lui the, lui the, twna salou khwan e. Kumna mi gaanvpu tei kadi duloumei thu, napsau khum ngai gang pi ganv khou, nangniw guay hu dingna sau bam pi ganv khou, meickai ram ruina rengdai sam pat the, sam pat the twna kau bam pi ganv khou, nangniw guay zauc ku riu de, twna salou khwan e. Kumna mi kaling tei pat tipui zaeng rui kapamei nunc kaguay hei napsauna kap bam khwan e. Kumna how khou tei meickai ram ruina rengdai gang the, rengdai gang the, nang hiu hawaymei tei dat kei o, twna sa bam khwan e. Kumna how khou tei ni kapui ni bam khwan e, kara tei ranvna kau khwan e kamei ne, Nang tuang rengdai tei how gay ha e, akhang ni dat kei o, twna sa bam khwan e. Kumna mi gaanvpu kauh thu sam bammei tei kamei rui sa khwan the, Ama, nang muang ha dai patna ha thu, ai ahiu hawaymei khou tii dat kei pun the, swna sa khwan e. Kumna kapui tei kamuang ha dai patna mi gaanvpu tei ruina kahiu hawaymei ta dat zut phut keina kading khou tei thei khwang the. Kumna mi tang tei ganvsu ganvthauh nunc guay ruina sa khwan e. Khat le khat ta nzianna lungmei kailuang sw nina de twna salou khwan the. Atuang pary thu how khou rui ruai the. Thuanc ku the. Thuanc ku e, Miss Lannaimei from Blue House.